Tilarlugillu kuuanit sakkukinnerulluni. Ilorleq avannamut qinnguagut kuungaatsiarsuarmik kuuq takisuunngitsumik kuukitsullugu ajornanngitsumik ikaarfigineqarsinnaalluni. Tasersuinit quleriinnit marlunnik pisuuvoq. Alleq halvanden mile missiliorlugu takassuseqarunarpoq. Itigunaqalunilu qallerli minneruvoq. Utoqqartatta ataatattalu oqaatigisarpaat uumasorsuaq qaqutigut takuneqartartoq tasersuup kuuata aariaata kanginnguani qeqertannguit eqqaani takuneqartartoq. Immaqagooq taanna itinerusimammat najorniartarsimagaa eqaluuterisarpaanngooq. 1918 missaani akkapput Salomon Tobiassen Jorngunalu Clemens Tobiasseniugaluaq juulimi Natsilimmut aavariarput angajora allalu ilagalugit. Kangermut tikikkamik oqalualaaraat kingornalumi eqqartortarlugu. Taamani sinittariarlutik tunummut aallarlutik. Taanna uumasorsuup takuneqartarfiata kujataatungaatigut qulaatigut ingerlalerlutik. Ilartik assut kiinaa ajorluni ammut isigiinnalermat aperisimavaat: Sunaana? Ammut tikkuarlunilu oqarsimammat: Sanna sunarsuaruna. Ilaasa tikkuagaa qiviarsimavaat, taavaanagooq aanngalereersoq, annertuupilussuaq, paperuatagooq tungerissagaa. Isigeqqissarniarlugu taama aanngarsimaaqaaq. Immaqagooq qilaap nalaatiguuleriaramik upattoraatik. Anguutigiunagaa tungiminnut sammisoq missiliuppaat Eqalussuarmut angisuumut, ersilluarallarmigooq suli annerussagunaraluarpoq. Tassa taakkua assuarnaarlugu takusimavaat. Tamatuma kingorna pinialereerlunga akkaga aasiit taanna Salomon allamik ilaqarluni aavariartoq ingiaqatigigakkit, qaannamik qaqimmat uagut nunakkut sinittariaratta susaarluta tikikkatta ippassaammallu tikereersimasoq. Unerisimalerluta oqaluttuuppaatigut. Siornaarnertamik anusinngorsimanermik tasersuakkut ilummut silammullu assut aarlerilluni. Siornaagooq kallummisarsuani eqqaamalersoorlugu. Taamanigooq taarsissuttoorluni tasersuup saqqaatigut silammukarluni sissap avatinnguatigut nalunngivillugu ikkanneqanngitsoq. Ilaanni avataatungaanit paariaraluarluni sunarsuunerpugooq kallermiikkamiuk paatinigu immannguaq misupput. Sikattuunngitsorooq aammali nerumivissuunani. Eqaluuginigooq aalassassammat maluginngitsoornavianngikkaluaramiuk. Aalariartoqarneraninngooq maluginngivillugu. Sissamut talikkami naatsorsoraluaramiugooq sumik malugisaqannginnami sissaq illugalugu tupattaap ataani kimmukarsimalluni. Ippassaq kimmukartilluni nalunngitsutoqaagaluarlugu ikkanneqanngitsoq nalleriaramiuk assuarnaarumallarallarlugu misissoraluallaramiuk soorunamigooq ikkannersaqarani tamarmi qilluariinnarsuuvoq. Sunarsuunerpugooq pasisarpaagooq taannaassasugalugu eqaluarannguaq. 1894-illu akornanniissagunarpoq. Siipaakkut, siipaagaluakkut aasami natsilliarsimapput umiamik. Qoornunnguamut Ilorlermut pillutik takulersimavaat issup ammut killinga qulaallugu massakalasimasorsuaq. Tulallutik misissulersimavaat paarnaqutit pavuunarsuaq issummi ammut killinga timaateqalugu niggorsuarmi poorsimasut. Tassa taanna 25, 30 meterit eqqaani ikertussuseqarpoq. Illugiillutik niggorsuarmi poorsimasut. Issorlu silammut massakalasimasorsuulluni. Immaqagooq Ilorleq imakigisuulerlugu silarlermut aniniarsimasoq. Inortusungaannarsimasuusarpaanngooq. Niggorsuaq tamanna suli panerneqanngimmat. Taannagooq kanaguusugisarpaat. Tupiginngitsoorneq ajornaqaaq uumasup tilissimassusia. Nunartaa illugiillutik innaaqqissuunngimmata kapumaartuummatalu. Taamaattumillu missiliutissagutsigu uumasup tilissusia qularnanngilaq 40, 45 meterit missaaniissimasoq. Aamma 1915 20-llu akornanni Elias Egedeikkut Qunngornguami Ilorlermiillutik Elias qajartorluni suli tikinngitsoq Qoornunnguisa silarluup Ilorliullu akornanni sarfaata ammaqqorsimasaat avannaqqusimallugu Ikkarlussuaq nuisasoq isiginnaarsimagamikku. Annertoorsuaq, qernertorsuaq ikkarlussuutissimagamikku isumaqarlutik tininnerani nuisimasoq. Kingornalu isumakkeerlugu, Eliasilu tikimmat puigorlugu. Aqaguani eqqaagamikku Eliasi oqaluttuussimagamikku aperalugulu tamaani ikkarlussuarmik nuisartoqarnersoq. Soorunami Eliasi oqarsimavoq tamanna nuisartoqanngitsoq itisoorsuugunarmat. Soorunami nuisarsimagaluaramikku kinguarsimavaat. Takkuitsinngooq tikkuartorpaat Qoornunnguup Ilorliup sarfaata silammukarnermini ammaqqorsimasaa avannaqqutitsiaannarlugu. Tamaanigooq nuisasorsuuvoq ikkarlussuaq. Tamattami nalunngilarput tamaani nuisussaqanngitsoq. Annertoorsuuvoq manissorsuullunilu. Taannarsuaq sunarsuunerpoq. Aamma 1920 sioqqutitsiarlugu Ilorlermi qeqerta pinnersumi Clemens Tobiasseniugaluakkut tammaarsimallutik Clemens qajartorluni peqanngitsoq ilaasa isiginnaarsimavaat kujataatungiminni ikkarluk qarsuallugu qasigiarsuaq malersugaasoq. Ikkarluk kaavillugu ilaannilu ikkarlummut qaqilluni illuatungaatigut immamut avalattartoq. Malersortaagooq allaanngilaq tuttorsuaq. Nioqartutunngooq ikkami nassoqarlunilu. Qasigiarsuarooq tingalluni sukkaqaluni ingerlagaluarpoq, kaavileraangagooq ikkarluk taanna malersortaa nuissaartaraluarpoq. Ilaannigooq taama kaavinniarlugu tassanngaannaq tingiitigaluni ikkarlummut qaqisarami. Maliinnarlugu taanna malersortaa tuttorsuaasaaq kingornatigut qaqisaraaq. Qasigiarsuarlu ikkarluup illuatigut avammut tingisorlu inortusungaannarlugu malersortaa avammut tingisaraaq. Taama sivisuukasimmik malersuuttut isiginnaarsimavaat. Ilaannigooq aasiit ikkarluk qarsullugu imminnut qanittuarannguullutik immamut tingaasullu kingorna taama takkuteqqinngillat. Taannaluunniit qasigiarsuaq immaqagooq pisarisimagaa. Aamma 1920 kingornagut akkapput Jakob Tobiassen anaanaga qatanngutigalu qajartulereersoq ilagalugit Natsilummut Ilorlermukarsimapput. Akkaga qatanngutigalu umiaasartatik avissaarsimavaat Natsilleqarfiit qajartorniarlugit. Umiaasartai qeqerta pinnersup kitinnguanut pillutik angutitaasa meeraasannguup aappaata. Kujatiminni takulersimavaa qaqortoq ingerlasoq. Aallaaseqaramik nanuutillugu pileritsiaativissimavaa ornilerlugulu. Aallaasini piareeraarlugu ungasingunnaarlugulu malugilersimavaa imaq qaqorsisoq. Misissorniariarlugu tassunga isigisaminnut qaqortumut atasoq, taavaanagooq ilarsua qallerarlugu. Itsernatagooq killinga soorunami taartuinnarsuuvoq. Tassunga qaqortumut nuisasumut ikkaliartuinnartoq. Nanuunngitsoq uumasorsuusorli paasigamikku sanguniapalaalersimagaluarput tassalu ilarsuaqallerivillugu. Nipaarsaaginnaq arriitsuarannguamik qimatsersimavaat nunamut tulatserlutik, sullu taamaattoq qimassimavaat. Qularnanngilaq ikkannera tamanna qarsunniarsimagaa naammattoorsimagaat, tamanna annertujaaq naqqa ersitsuugami. Taannarsuaq sunarsuunerpoq aasiit. 1928-mi Natsilimmut aavariarpugut Iliarsikkut allallu umiaasat marluk arlariassuulluta. Uagut ilatsinnik avissaaqqusimalluta Ilorlikkut ingerlavugut, Iliarsi aasiit aarleringaarami uumasorsuarnut. Kangermiilerima utoqqaat angalasut ilagiinnaramigit namminerlu angallavissigisoqanngorlugu Kangermiut inerteqqutigisarmassuk uumasulissuummat imartaa nipiliornaveersaarfigalugit imarpaluppallaarnaveersaarlutillu aqqutigisarmassuk pingaartumik imartarsui ikaartillugit. Taamanikkunaasiit sissaq illuiinnavillugu Ilorlikkut ilummukarpugut. Avannaq anorsarissigaa qinnguata silatinnguani imarterumaneq ikaarparput sissaq qimallugu. Ikkaleriarnerata killingani qeertaarannguaq ungasigunnaarlugu tassa qinnguata silatinnguani. Siunnerfippiatsigut orsualikaq ammallorissiviilluni nillikarlunilu tassuuguinnaq sioruarami tassalu tikillugu. Tikillugulu tipersualu naallugu meriaakusunnitsorsuaq tipittupilussuaq qaangerparput orsualikapilussuanngortoq. Ullut aappassaani ualigaa uagut aavartilluta. Ualigaa arnartuut utoqqaanerusut nunialerlutik suaarsimapput. Aasani pujortuleerarsuaq tissiarluni aggerpoq. Suaariarmata inuusuttortai arpaliussimagamik nuliara ilagalugu nuisimavaat ilummukarluta orsualikkap nillikarfiata missaaniittoq. Isigalugu misissorlugu paasilersimavaat silammut ingerlasoq. Nuliami eqqartoraaramiuk oqartarpoq takoqqaarlugu allaaserinannginnami pujortuleeraq tissiartoq marloqiusanik tingerlaatilik. Siulleq annersuulluni kingullerlu minnerulluni. Alimasiaqimmammi timitaa portutoorsuartut isiginanngikkaluartoq kisianni timaa taama alimasitsigisoq anginerarpaa portujaarsuulluni tingerlaatigisuusaagaalu portoqalutik. Sukkanani pissuseq ataaseq portussuseralugu silammukarsimavoq. Takoqqaarnittut oqarput takoqqaaramikku pukkinnerugaluartoq aatsaat soorlu nillikarluarami aallartoq. Ullup ilangaatsiakasia isiginnaarsimavaat tamarmik qaqqamut majuaallutik. Sinaasiornagu imartaa qiteraarlugu silammukeriarluni taqqavunga kuussuata kujalliup tungaanut aallarsimavoq. Ingerlallaramigooq tamaanga kuussuata avannannguanut imartorumanera kujalleq tikillugulu pukkiliartuleriannguarluni kigaattorsuarmik taamannngorsoqaq. Unnuliussaq tikikkatta ataatsimut periarluta oqaluttuummatigut soorunami tupigusuppugut pisinnaasumik tamarmik isiginnaariarsimammassuk. Oqalualaavannit paasinarpoq angisimassaqisoq. Qularnanngilaq ilummukarluta uninngasorsuaq qarsussimagipput. Taakku tupiginerugamikku tingerlaataasarsui. Ilamigooq pujortuleeqqat angisuut tingerlaataasut portutigigamik. Qularnanngilaq qimerluani anguutai. Aamma Elias Egede oqalualaartarpoq 1912, 1915-illu missaanni Akunnermi Upernavimmiillutik Salomon Nielseniugaluaq aapparalugu Ikkarlussualiaramik Tassani tigusaannarnik niullutik qatigissanik tamarmik arlaleriaramik avatimmillutik tassa siumikkuttaaq usiarlutik tunummut aallarlutik ikkarlussuaq qimangaatsiarlugulu paasilersimavaat ikkattuinnarsuanngortoq. Malugalugulu immap qaava massakkalasorsuanngortoq. Tamaanilu ikkanneqarani atertik paasilersimavaat aappilerujuttorsuaq taavaani ikkattuarannguanngortoq. Paasillugulu uumasorsuusoq. Eqqartik misilleriallaraat avuunarsuaq tamarmik ikkattuinnarsuanngortoq. Immallu qaava allaanngilarooq soorlu massakkalasoq. Aappani ussersuuteriarniassallugu annilaarsimariarami qajassuaallilluni paariarsimagami imarpalutsillugu tassalu piorsuarani avissaarluni narnilerluni. Allatut saperiarami aappani tunullugu qajassuaqaluni aallarsimavoq. Aallangaatsiaannarlunilu Iliarsip sinersua tikissimagamiuk tassalu qimallugu. Tassalu taanna aappaa tamaviaarneq ataaseq tunummut aallarsimavoq. Tamatumallu aappalerujuttorsuup Salomon Nielseniugaluaq taanna qimannagu. Iliarsip allatut saperami avannaatigut ingiallortaralugu qaqugumiunagooq oqummiutissagaa. Tassami allatut isumaqarfigisassaajunnaammata. Kiisagooq timilia pallippaat suli taama qimaasoq najoraa. Timiliagooq ungasikkunnaarlugulu paasinarsivoq aanngariartulersoq. Maliarsussuilu millilersut. Taamaallunimigooq malunnarunnaaqaaq. Timilianut tulallutillu Salomon Nielsen oqalussimavoq. Tassagooq qimaaginnaleramili killersua tikikkaluarpaa qaangernerlu saperlugu. Ikkangaaramillu itisuumik paariarneq ajornarluni. Itinaalaaraluaruniuk attussagamiuk. Tassalumi uippallersimangaarami assut inuummarlersimalluni. Tassani qasuersereermat tunummukarsimapput tikikkamillu nallarsimavoq niaqorlunnermik. Aqaguallu uninngalluni. Aatsaallu ullut pingajussaanni makissimavoq. Sunagooq uumasorsuunerpoq. Qaarsuagooq tamarmi naasuararsuarnik aalagami. Aammagooq akornatigut soorlugooq tinupasut naterinnersussatut ittut. Tassagooq killersua suli qimannagu malugilerpaa appariartulersoq. Suligooq qulangersimallugu aanngaqaaq. Kigaatsuarannguaminngooq appariartorpoq. Sunersuunerpoq uumasut taama angitigisoq. Sissap tungaani tassami ujaraqarnanngitsumik aamma nalunngeqigatsigu tamaani ujaraqanngitsoq. Nuisimavoq sunaanersoq. Immami imanna aalanani. Tassami nuereersimasoq uanga takuakku. Meeqqat nuinerani immaqa imarpallanneranillu aamma pasissallutik takusimagamikku. Taavalu takullugit savat taakani Qeqertarsuarmi qimarrattorujussuit soorlumi tassa ungoorneqarlutik imaluunniit qimmimik malinneqarlutik. Immaqa taassuma imarpallannera aamma qimarratigisimasinnaavaat. Taava isiginnaarparput naluara qanoq eqqaamanngilara kisianni minutsit tallimanik sivisunerunavianngilaq imaluunniit taakkununnga ikinnerulaassaaq. Taava aamma ungasiaratsigu aamma umiaasaqaraluarpugut kisianni aamma taama tupinnartigisumik takulluni taannaluunniit eqqaanut ajornaqi aamma uanga meeraannaa ilagalugit kisimiikkama. Taava taamaalilluni isiginnaalerparput sunaasoq iluamik aalajangersimasumik oqaatigisinnaanngilara allaanavianngilaq aalisagaassasoq. Aamma ungasiarami imaaliinnarlugu oqaatigineq ajornarami uninngagami aamma nammineq taanna aalannginnami. Taava kisianni kigaatsunnguamik morsukkiartorami. Aalanngikkaluarluni kigaatsunnguamik morsukkiartorluni, morsukkiartorluni. Taamaalilluni morsukkami tassunga malunnartuarullutik. Taava angutitagut uagut taanna tikeriarmata oqaluttuaralugit. Umiaasami taassuminnga erniinnaq takusaraluarpaat taanna nuisaffia, soorunami paasinartoqunngilaq. Tassa taamaaliinnarlugu uanga takunikuuara meeqqat ilagalugit, meeqqat arlallit ilagalugit taamaalillugu. Taava tamatuma kingornatigut takuneqartarpoq. Arlallit takusarpaat inuit arlaqarlutik ataatsikkut. Taamaattumik asuli oqalunnissaa ilimanarneq ajormat. Upperisinnaasarparput aammami tassa nammineq uanga takoreernikuuakka uumasoqartoq upperisorujussuuara. Kisianni soorunami nassuiarsinnaanagu qanoq ittoq. Taava aamma taamanikkummi tassa savernialeraangami taava qavunga. Taava umiaasamik taqqavunga ikaartaramik taavalu meeqqanik niviarsiaqqanik ilalerlutik umiaasaq taanna oqqutissagamikku taakkua saverniassat taqqavunga nioriarlugit. Taava panipput suli apersortinneqanngitsoq allamik niviarsiaqqamik ilaqarluni tassa taakku taqqavunga niujartoramikkit aamma angerlarlutik ersisorujussuusimagaluarput suna aqqusaarsimagaluarnerpaat immaqa uumasut ingerlaffia soorlu sarfartorujussuaq. Assut meeqqanut ersinartoq. Assut nersunarput taamanikkut meeraannaallutik. Kisiannimi tassa taama savaatillit meeraajunnaartarami taamaaligaangamik suna tamanut ikiuuttarami. Ersisimaqalutik tikikkamik angornioqalutut unikkaarput. Uumasortaa takusimanngikkaluarlugu kisianni. Taqqavungaarami aqqutertik atuaraluarlugu taqqavungaarami takunngisartik angerlarlutik taanna misigisartik. Annilaangalisorujussuusimallugu tupinnanngitsumik oqaluttuara. Soorlu taama ittut taava aamma inuit allat arlaqarlutik sisamaallutik. Ungasinngitsunnguamik isiginnaarparaat. Qasuersarlutik nuingajalerluta uagut suli illorput nuinagu. Isiginnaarsimavaat avatimikkut nuisoq. Allaanngilaruuq arfeerarsuaq. Kisianni tassa aalisakkatunngooq iluseqarpoq. Kisianni taama angitigisimavoq arfeeqatut assersuussinnaammassuk. Tassa taama ittut uagut takuneq ajoratsigu inuit takusaramik uggornaraluarpoq. Kisianni tassa taamatut unikkaassartaavoq taanna. Aamma una oqaatigissavara taanna tasersuaq angeqigami uagutsinninngaanniit nuisasoq anginngilaq tamaat eqqarsaatigissagaanni annerujorujussuaq tarrisimagami. Taamaattumik aamma tarrisimasukkut nuisassaguni. Uagutsinninngaanniit isiginngikkaluarlugu nuisarsimassooq. Tassami takunnittarsimasut assigiinngitsut tassa ilaanni assigiinngitsunik takusarsimavaat ilaa? Ja, tassa una takusarfia tassa uagutsinninngaanniit ersinneruvoq. Kisianni una taanna niviarsiaqqat marluullutik takusaat uagutsinninngaanniit ersinngilaq. Aa, tarrisimavoq. Suu, tarrisimavoq. Kisianni tassa takunniffiit amerlanerusut uagutsinninngaanniit takuneqarsinnaasarput. Uagut sianiginngiinnartarpagut. Sissi, taamani illit qitornat ilagalugit isiginnaarassiuk niaqorujunnagaannik paperorsuariunnagaannilluunniit takusaqanngilasi? Ja, tassa naamik tamakkuninnga takusaqanngilanga. Kisianni naluara taanna nuisasoq niaqorineraa imaluunniit timaata ilagineraa. Tassa taamaalilluni kigaatsunnguamik tarrikkiartuaarnera. Immaqa tarrikkiartuaalereersimasoq uanga takusimassavara. Tassa isiginiarlugu kigaatsunnguamik taamaalilluni tarrikkiartuinnarami. Sulussuuteqarnerani malunnarpoq? Naamik, aamma ungasiaratsigumi, aamma qinnguteqarnatalu, taamaattumik qiviaannavillugu iluamik oqaatigineqarsinnaanngilaq, allaanavianngilaq sulussuuteqarsimassaaq aalisagasimassagami. Arfiinavianngimmat. Eqqaamavara uanga nuliaralu 1955-imi taqqavani Kujataani angalaaratta ilissinnut aamma tikeraaratta qanisartuuni. Tassa taamanikkut aamma eqqartorissaq eqqaamavara. Tassa taanna uumasorsuaqannguatsiartoq. Ja, tassa taamaappoq. Uanga imaattoqaara, upperisaqaara nammineq takunikuullugulu aamma inuit tatiginartut takunnissimasut nammineq oqaluttuarnerat uanga asulernerinnaannginnami. Aamma qanisartuunialereerluta Igalikumiut tamakku utoqqaat oqaluttuartut tusaasarlugit ammukkut tamakkua inuusukkallarnerami qajaqarallaramik. Tassunga tasersuup qeqertaanut mannissarniartarsimagami tassa timmissat assigiinngitsut ineqarfigisaramik taakku qeqertannguit. Taavagooq soorlu nillerujussuarsimatillugu. Tassungaaraangami qaannamik taavalu qajartut maqillugu tatsimut piseriarlugu taakkununnga qeqertanut mannissarniarlutik. Taavagooq takussaasarput aalisakkat tattai kullut kukiatut angitigisut tamakkunani qeqertani. Anorlerujussuarnera kingornatigut. Ammukkut nammineq taama unikkaartarput. Aalisagaqarsimassaaq qularnanngitsumik mikisuunngitsumik. Aamma taanna Igalikkut kunngia aamma. Aa, Igalikkut kunngia. Aap. Suu. Ja, tassa taamaappoq uanga annerusumik uumasunut, uasunut tamanut ungasissuugama. Aap. Kisianni tassa taanna takunikuugakku uppernartumik oqaluttuarisinnaasarpara taamaalillugu. Uffa paaseqqissaanngikkaluarlugu sunaasoq. Tasersuaq taanna eqalulissuuvoq ila? Eqaloqarpoq, suu. Kisianni tassa eqalutsiguinnaq kooqarami, allakkut kooqannginnami. Aap. Taava uagut eqqatsinni eqaloqaraluarpoq kisianni sisujuitsut. Aap. Aatsaat eqalunik kusanartunik, eqaluit kuuntigoortumik aatsaat pisoqarsinnaavoq. Uagut eqqatsinni meeqqamik aalisartarpaat igaasartut meeraagallaramik. Kisianni imannak oqartarpunga uanga perlilivitsinnani uagut eqqatsinni. Aap. Ajunngilaq Sissi, allanit ilassutissaqqanngikkuit qujanarujussuaq peqataagavit. Ja, tassa ilassutissaqqanngilanga, ilisimasannguakka. Aap. Tamakkerpakka. Tassa, ajunngilaq. Ja, qujanarsuaq. Qujanaq. Ja, bye. Bye. Taava immaqa aamma tullia piareersimavoq, hallo? Hallo? Kinaana? Maja Nikolaisen. Maja Nikolaisen? Aap, hallo. Hallo. Aallartinniariannguaq. Aa, tassaana ima uanga soorunami takusaqarsimanngilanga. Kisianni inaanik takusaqarsimavunga ungasianiit. Ima 50 ingerlasoq, aananga utoqqanngorluni Ilimanami. Aap. Tassa pavunga Ilimanap timaanut Tasiusamut. Kipilermat ima nunakkoorluta ima ilagigakku. Alakkariartoqatigalugu tappavunga. Taava aananga avannarlermiuusimagami unilluta taassuma tasersuup takunniffigisartagaata ima illuatungaanut taquartorluta unilluta pilerpaanga: Takkuu anna ima uuma tasersuup saqqaani taserujorujussuaq tasersuaq qallermi taasaramikku Ilimanarmiut. Taserujorujussuup saqqaani ima putorsuaq isigaajuvoq, tassa isigaara. Pilerpoq: Takkuu uagut tassa avannarlerniivittariarluta taanna tikikkaangatsigu qulaaninngaanniit tassa alakkarterparparput. Tassa taanna uanga uppernarsigakku imaattoq. Uumasut inigisimagaa uumasorujussuuvoq. Aananga pilerpoq tassa tupinnaqutigaa taassuma ima putorsuup uanga qulaaninngaanniit alakkarteraangatsigu ataani illernaqarami. Illernaq taassuma qaaniipput saanikorparparpassuit. Tassagooq taakku saanikorsuit ima tupinnaqutigaat immamilu nunamilu uumasuusut saarni. Aap. Tassa assigiinngitsorpassuit tassani takusarsimavaat. Taanna putoq pallitassaannginnami imannak pisuinnarlugu. Taassuma uumasoq qanoq tassani tatsimi uumasuusimaguni tasiinnarmiilluni ima pisarisartagaa aanama eqqumiigaat. Isigisarsimassatik. Nersutillu aalisakkat saanikuu. Tassa timmissallu. Timmissallu. Timmissallu saanikui tassaniissimagamik. Taava aamma aananga pilerpoq: Tassagooq qulaani ujakkarteraangamikku, alakkarteraangamikku. Tipilerujorujussuaq. Tassagooq tipi. Taanna putoq. Immaqa suli taamanikkut uumasoqarsimassooq, 50 aallartilaarnerani. Aa. Tassa ima anaanagaana taassuma aanama pania, massakkut eqqanni issiasoq. Eqqaariarakkuuna taanna ima kaammattoraminga sianequllunga. Tassa aamma nammineq Ilimanarmiuugami. Aa. Tassa massakkut 84-inik ukioqarpoq. Uppernarsarsinnaagaa aamma tassa qaannat piniartut. Tassuunaqqunniartillutik kisimiikkumani ajorsimasut. Tassa ilalersorlutik. Ilimasoreertarsimagamik nalunngereertut kisianni imannak takuinneqartutut, takuneqarsimasutut imaattunnginnakku, uanga tusaamannginnakku. Aa. Kisianni upperigaat, nalunngikkaat uumasulik. Aamma una taanna taseq immaqa uanga ima piniartut ilaanni imaluunniit ataatanni pinerpoq tusaamagiga ima ilimagineqartartoq samuuna atimigut putoqarasoralugu imaattoq. Aha. Ilulissat Kangerluata tungaanut. Tassa ima tinittarami ulittarluni. Aa. Taavalu aamma ima tatsini allani allaanerulluni. Isigalugu. Tappavanngaanniit qulaani soorlu isigalugu. Tatsit allat qasiarniartut taanna taarluni tungujorluni. Aa. Taamatut qalipaateqarani. Taannaannaruna imaattoq piukkuteriaratsigu. Tassa alutornartorujussuuvoq. Ilimanaminngaanniit ungasinngaatsiartorsuarmik. Aa, suu, ilimanaminngaanniit ungasinngaatsiarpoq timingaatsiarsuaniippoq tappavani. Kisianni tassa taanna Taseq samuunapilorujorujussuaq kujasiinnarsuakkut imaannarsarsuup Tasersuit aqqutigissagaanni pinnguarsukkut attaat imaanut soorlu atassuteqassooq pinnguarsuukkut uatigut. Ungasittorujorujussuuvoq. Aamma itulli iluatigut, ilimanaq qanittuatigut. Tassa taamaalilluni immaqa taanna uumasuusoq angalaartarsimassooq. Qanoq taaviuk taanna Tasersuaq qanoq ateqarpa? Tasersuaq Qalleq. Tasersuaq Qalleq. Tasersuaq Qallermik taasarpaat, tatsit arlallit alleriaat tassa Tasersuit angisuut imaattoramik, tulleriikkamik. Qatsissumiilluni. Qatsissumiilluni. Tappavani timerpasittorujussuarmiilluni ilaa. Ilulissat kisianni Kangerlussuata, Kangerlussuanut imanna ippertoorsuunngilaq imaattoq. Soorlu ippikitsuuvoq Saqqaat tungaaniillu. Kisianni nunagissorsuarmiilluni. Qaqqarsuit ungalusimasaanni. Aamma tassa qaannat, aamma takusarsimapput. Imanna nuivitsillugu takusimanngilaat, anaanama taanna eqqaavaa. Ima Sarfalikarsuit. Sarfalikarsuarnik tassani Tasersuarmi takusarsimapput. Ima. Soorlu anorit piliarinngisaat. Tatsillu sarfarnerat piliarinngisaat. Suu, tassa uumasoqarneranut tamanna uppernarsaataasarsimasoq. Imaallaammi aamma uanga imaat uumasut inerigunagaanni takusimallugu. Kingornaana kisima inuullunga. Aamma inuuneq nalunaqimma. Asuliinnaq uannut pinnguaralunga ilaanni pornimut immiuttarama. Ilaannikkut ima aliikkutariinnarlugu. Ima. Taanna aamma eqqartornikuugakku. Arlaatigut tusagassiarisutuusartassami. Paasineqarnissaa aanagu-una 1883-imi inunngortuummat. Taavalu ima inuusuttuusimassalluni ukiut 1900 aallartilaarnerisa eqqaani. Ima. Soqutiginarmat uanga pigiinnarusunnagu. Taamaattoq uannut oqaluasaara. Qujanapilorujussuaq. Ja. Allanik Naamik, allanik ilassutissaqanngilaq. Aa, ajunngilaq. Suu. Qujanarsuaq peqataagavit. Qujanaq illillu. Anaana tusarnaaqatiginnguatsiarpoq ilaa. Suu, anaanagaana saninni assut imaattorpoq. Pissangavoq. Tassa aamma namminneq piniartutillu misigisimasarsimagamik. Aluu. Aluu? Mathiina Banke. Aa, aluu, aluu. Tassa taanna Tasersuaq. Uagut Tasiusamut piliniarta upernassakkut ingerlagaangatta. Tasersuit marluk akornatigut taakkua ingerlasarpugut. Aappaa aallaarisa Tasersuanik taasarpaat. Aappaani Tasersuaq Qalleq tassa taanna panimma oqaluppalaarisa. Tassa tassuuna akornatigut ingerlagaangatta isigisarparput immamut atasoq innaq putorsualik. Tassa aamma tassuuna piniartortagut uanga uinnguara ilaasarami aamma. Ingerlagaangamik tikillugu misissortarsimagamikku tupigusullutik. Tassali saanikut amerlagaangata timmissallu soorlu allat. Imaani uumasut pikui. Taamaattorligu ajornaqaaq pallillugu annertuumik najugassaannginnami tipersuarmik. Tassa taama oqartarput. Mikiarnarsuaq. Taamaattumik tamaanaarlutik Tasiusamut piniariartortarfimmi minnut Itserlammik taasarpaat tassunga ingerlagaangamik annilaangasarsimapput. Kisianni imannak angallammik atorneqanngilaq. Atorneqarneq ajorpoq. Taakku qaannat kisimik ingerlavigisarpaat. Aamma tassa oqaluppalaartumik tusarsimavunga taanna inuk nalunngitsorujuara. Uagami massakkut 84-inik ukioqarpunga. Tassa aamma tappavunga shorteriannianik pingaariarluni aasakkut ukialersoq. Tassa aamma taanna Tasersuaq misissorluarsimavoq. Tassa taamaaliinnarlunga taama. Aap, pissanganannguatsiaraluarpoq. Suu. Allakkut oqaluppalaariumaarpara. Ajunngilaq. Suu. Imaallaammi Paninnguallu tassa ikiortigipput tassani. Taamaappoq. Ja, ja, ja. Suu. Qujanarsuaq peqataagassi. Ilissilu. Ja, ja. Inuussuarsi. Qujan ilissilu. Bye. Bye. Tuuseriaratsigit. Tupeqqullugu piniatungaaniikkami. Aavarput. Tukitsinnukalerluta. Kangimmut aallarluta. Taassuma taersueqeqqata missaani. Kangimmut aallarluta, aallangaatsiarluta ilagut uparuartalermata takuuna sunarsuaruna imaat. Kangiatungitsinni, kangiatungilaannguatsinni soorlu tamakku arferit ilaa puigaangami soorlu taamaattoq. Qerneruttorsuaq pileruttoq. Kangimukanneq, avannamukanneq sissap tungaanut soorlu puiartoq taamaattoq. Asoqimaavugut sissamut saarmitaava. Tassa taamaattoq tassani itinnermut uanga aatsaat tappavani aavara Sarfannguit ituatungaani. Sisimiormiut avaqatigalugit qatanngutigiit aasaffimmut. Taamani kitiukkut naamippugut pisaqarsimallutik angerlarput. Ungasinnagu takuisiuk? Tassami ungasinnagu, qanittuaragasiullugu soorlu aqutaalamik sukkalisaarutta. Kigaallappugummi siuninnguatsigut taanna imaat uumasuusassuaq peerummat soorlu qerneruttoq. Uagut tassami aqutaalaap umiatsiaqqap aquaniikkatta. Taava taakkua ilagut siornatigut uparuartalermata takuuna sunarsuaruna siunitsigut, siuneqalaatsigut ungasigani. Assut alutornarpoq uagut tamaat nuisatillugu takorpiannginnatsigu taama morsulersoq ilatta taakkua takoqqaaramikku iluamik takulluarsimassavaat. Niaqqersimanerluni. Naamik, soorlu tamakkua arferit soorlu uigaangamik ilaat soorlu. Tassami. Aqqaraangamik soorlu taamaat peeruttoq. Qernertutut isikkuut. Aqqaramimi soorlu paperorisinnaagunagaanni takkutoqanngilaq. Suu, naamik, aallartoqanngilaq. Soorlu tamakkua arferit. Aqqaraangamik soorlu taamaat. Tamakkua aamma sarpissuatik nuisittarmatigik aqqaraangamik. Aa, tassa. Naamik. Iluamik malunnartorfigeqqinngilarput taanna. Silammukalaarta sissakkoorpugut soormitaava. Ilami aamma arlerinikuussaagut. Tassa. 89-imiunnguatsiarput taamani aavarluta. Allanik takuneqarsimaneranut tusaamasaqarpit? Tassani. Tassani taersuarmi tassa takuniartoqartarsimavoq. Immaqa Sisimiormiut Sarfannguarmiut taanna talussanngillat. Uanga aatsaat pernaamik taanna imaat aavarfigigakku. Aa. Tikiminngaanneertuullunga. Tappavani Sarfannguit ituatungaa uanga ilisimajullaannginnakku. Kisianni tassa taersuarmi tassa aavarpugut. Umiatsiaaqqat ajorlugu. Aa. Alutornarpoq assut takullugu taamaat. Tassa. Tassa qularnanngitsumik tassa uumasoqartarsimapput tamakkua. Uanga tamakku taamaannakkakka aamma uppernarsivakka taamaalillugit. Tassa immaqa tamakku allisoortorsuarnik taasagaat. Tassa. Naluagummi. Immaqa taagaqarsimagami taanna. Immaqa. Qularnanngitsumik tassa puileraluaq naammattoorsimagamiuk taanna. Aap. Aquuteqarpalunnarata. Suu. Tupatsissimagamiuk. Qaninngoratsigumi kisiannimi imatut aqqaarnermini soorlu serpalinnermik malunnartoqanngilaq. Aa. Suu. Appaasaannavilluni aqqarsimassaaq. Suu, appaasaannaavik. Aammalu malunnartorsiuffigeqqinnagu kingorna. Aa. Tassami tikikkatta taanna ulloq silammukarpugut. Tassuuna tasikkut sisuartorpugut. Kingorna aqqutigeqqittarpiuk tassa taanna? Naamik, aatsaat aqqutigaara aamma aappeqqinnikuunngilara. Aap. Kingorna aqqutigeqqinnikuunngilara. Aap. Kisianni nuanneqaaq tappavani. Ajorlugu taanna talersuaq. Ajunngilaq, qujanarsuaq peqataagavit. Suu, ja. Ilissilu. Ja, suu. Bye. Bye. Tullia piareersimanerluni. Hallo? Ja, hallo. Aa, Jafeti. Davidsen. Aa, hallo, Jafeti. Hallo, hallo. Aa, silagissuaq maani. Aap, tassa aamma uagut maaniippugut. Taamatut silagissiorta. Tassaana eqqaaniarlugu ullaaq raatiukkut imaattoriarassi ila. Ukiorpaalussuanngorput massakkut Eqaluussunni isertut ilaanni, Eqaluussunni aallaarsimasarluta ilaana ukiut 30 angorpagut ornittagaralugu. Taava 1985-imi una, taava ukiakkut Eqalunniareerluta aavarfiusoq, taseqarami una pingasunik qaleriinnik. Tasi alleq atoreeraangatsigu taava umiaara maqillugu aamma tullianut. Taava qallermut pissullugu. Taamaniuna tuperatta tatti alliup qinnguanut pisariulaaraluarpoq tattimi qallerminngaanniit unnukkut ornittarlutigu. Taava aavarfik naaliivissoq ukiartoq taamani. Tassami tuttut asuulersut. Naapikkatsiginukua tattimi qallerminngaanniit atertut Laasakkut, Lazarus Olsenikkut maanimioq Sisimiormiu ila. Umiaqqat marluk ingerlatigalugit ingerlart. Tassa uagut aquuteralaarannguaqarami taanna imaattoq umiaarasarput. Tappikunga iluarteriarluta, qinnguartariarluta, qeqertaqarami taanna taseq qeqertaani qinnguartariarluta. Takugatsigit saqqaaniittut tuttut. Taava tulaffigeriarlugu ataani ornikkatsigit taamanikkuuna ilagigakku, ilagigakkit inuusuttut marluk erninnguarigaluarput. Taavalu alla inuusuttoq qummukarfigalugit tappiku. Pisarigatsigit taakku takusagut. Qinngutinuku tigummiannginnakkit qinngutit ataasiinnaannut. Ilagut samuuna silasissukkut aavarami. Taakku tuttut pisariarlugit sulianik tikinnagit silammut qiviarlunga. Pileriallariga tasamani tatsikimmut isuani. Tatsimaani maani imaat ilusialaartumi. Oqarpunga aamma kikkunuku sakkua. Aamma kikkunuku sakkua. Allallu maortoqanngitsoq ila. Imaat qaqisoqarsimagit. Aamma tassaasiit immaqa naalanngisaarlutik. Tassa oqarfigakkit. Taannalu taakku tikeqqaanngilagut. Tassa, taassuma ernerigaluarma qinngutsit tigummigamigit. Qinnguarput. Umiaarigunarpoq. Ungasiaramimi. Takkajaarsuugami taanna takigami. Toriarami isiginiarlugu sannikeqaqaaq. Sannikarpoq. Sannikariarmat oqarpunga immaqaku saagiisut. Immaqaku saagiisut oqarpunga. Uagulluunniimmi saagiisaartut oqaluppunga. Ja, tassunga alanngut tungaanut saakkami takivoq. Takisuupilorujussuuvoq. Taava qinngummik isigamiuk taassuma. Imaat qinngutit taila oqarpoq. Sunuanerpoq soorlu angallataanngitsoq. Tassami qinngummik ungasiarami immaqa, qanoq oqassaaq, 2-3 kilometer missaani ila. Ungasiarami. Taamaattorli isaannarmik ersilluartorsuulluni. Tassami isigilluarparput, isigaarput. Uagami oqarpunga ila aamma kikkunuku qaqisimasut ila. Naalanngisaarluni aasiit immaqa. Suni allanik malunnartorsiffigaasiuk? Tassami uagut takkuuk imaakkami una. Sangugami ila. Tassa oqarpunga. Immaqaku saangasut taakkuusornat. Isiginiarlugu morsukkami. Takivoq. Sarpigaaranilu morsuinnarluni. Tassa morsuinnaavilluni morsuppoq. Kisianni taassuma qinngutilittatta oqaatigaa maliakuluppugut eqqaa. Tassami qanikkaanni ingerlalaartorujussuussagaluarpoq ila ungasiarami. Imaat qanivinnginnatsigu. Ungasiaratsigu seqinerlu kujatitsinni pisimalluni tassami erseqqaarluarluni. Atuartarpugut. Taakkua tuttutagut suliariarlugit, aqquteriarlugit, pisoqqikkaluarput atimut aallarpugut. Taanna tassa qanormaa ateqarnarpiuk? Tassa Eqaluussui Tasiani, isertup Kangerluata ilaani. Sisimiut isortuata. Sisimiut isortuata. Tassa taakku qaleriit pingasuugamik. Ila Alleq taavalu tullia Mikinerusoq. Taavalu Qalleq taanna. Taanna tassa qinnguaq, qanga qimussat, maannakkulluunniit aamma ajornanngilaq. Qimussit avannaaninngaanniit paartut aqqutigisartagaat. Ila taassuma tassa qinnguarigami taanna. Taamanikkut takugassiuk oqaluppalaarigassiuk tusagaqanngilassi allanik aamma takuneqartarsimagaluarnerat? Tassa imaakkami una. Silammut saappugut. Silammut saakkat. Aquuteqalakkaluarpugummi. 4 tiimut tuereerluta. Tassa siniinnaavikkatsigu ersinermi. Ersinermi tassa siniinnaavikkatsigu. Tassa apuukkatta unnukkut tasamuna ateriarluta. Oqaluttuarigatsigu. Aqaguani aamma allat tuttutaminnik immaqa aallersimallutik ila. Taassuma tatsikimmut isuata uani tungatungaani. Aammagu tassa takunniffitta missarpiaaviani aammagu tassa takugaat. Uggornartumik tassa paasinngilarput sulaanerpa sunakalaat.